deh. Ini pagi udah dihujanin. Enak banget ya lagi di dalam itu. Nggak gua be. Aduh, nih pagi-pagi. Mau kemana lu? Lu kemana lu? Lu mau kemana? Ke dalam. Dalam kemana? RT. Ada perlu apa lu RT? Pengen tahu baik. Bukan pengen tahu baik. Gua sekarang ada tugas di sini nih sekarang mah. Mau ke sana sama apa lain aja. RT maksudnya. Laporan dulu lu sama gua, lu sampein. Lapor apa sih? Ada perlu apa RT? RT kan di gawean. Ngomong dong, ada perlu pegawean lu sama RT. Tadi lu ngomong lu. Assalamualaikum. Salam. Gua mau nanya lagi sama lu nih, lu bener-bener nggak mau jadi hansip? Ya bener teh, udah niat saya ini. Bukan kayak kemarin, sebelum ke kelurahan lu malah ngelabuk mana tahu. Kagak, emang kemarin ada urusan lah tuh, mendadak. Udah nih, baju nih ya. Gua demi lu Ben nih, gua batalin jadi kayak yang saudaranya Bapak Jiun itu tuh, temon. Gua kagak jadi lah, kalau bela udah. Nah begitu, jangan warga lain dikasih jadi hansip, kan dia murah tahu warga sini. Iya. Kita main lah orang sini lah. Yang dulunya kemarin kagak ada. Hah? Buset, ini order orang lain apa? Yang dari zaman Kibenen juga, apa hansip kan bajunya hijau. Kopi dulu. Gawean apa dulu deh ya? Ih, kapan nih bisa main besok? Besok aja ya. Hah? Besok. Besok. Ya besok lah. Enggak tuh. Baru-baru udah begini lu mah. Ya, saya sendiri saya yang orang jabrahan yang mana udah begininya. Ya udahlah, hari Senin ya. Udah kalau begitu Senin mah. Ya. Ini si Boni ya. Ya ya. Oh. Jadi hansip. Tapi jadi hansip pun nemenin gua. Tapi nyai yang beneran kayak RT. Udah tuan foto jadi kan hansip. Aduh. Nggak ada yang lain apa? Ada bungkus satu. Oh iya, ya bungkus aja ya. Teng teng teng. Ya udah nih. Pak lu terima aja dulu baju begini aja dulu nih. Kalau pengen itu nanti gue usulin lagi ke lurah. Tapi bener ya, nanti ganti ya warnanya ya. Iya iya. Yaudah, ya nih. Iya iya. Makasih ya. Ya. Assalamualaikum. Salam. Tar dulu. Apa lagi? Tar dulu. Gimana? Gue lihat dulu. Balik lah. Gue lihat dulu. Saya cek lanjut. Mana nih? Baca agam lah. Bagusan lu. Iya deh, tapi orang sekarang lah abang dulu. Dia kan paham ini. Wah, RT gua mah. Masih yang bagaimana sih buat gua? Bagus banget. Gua mah isoman segala baju hansip pengen ganti. Segala hitam segala apa. Udah zaman dulu kan begitu. Aduh, payah juga nih bocah ya. Gua suruh masuk besok. Katanya ada kerjaan. Ya udahlah, Senin biarin dia. Udah. Permisi kagak apa kagak lu. Yang selonong boy bae lu. Gaji naik belum, apa belum, nggak ada nerima pegawai baru. Ya, kenapa? Mau kemana, Pak? Mau ke kelurahan dulu. Kelurahan? Iya. Bukan begitu, Pak. Tadi ada yang perlu pegawaian tuh. Lu bajunya bagus, kan RT bagaimana ceritanya? Saya bisa jadul begini. Adanya udah itu, lu kalau itu baru punya yang itu, pakai sama nanti lu ganti, ya. Dulu gua kelurahan lah. Ya, rumah gaji naik bulan apa bulan, udah pegawai baru, gaji gua dulu kayak urusin. Hujan-hujan begini mah ngopi, ngerokok nih. Ini ada yang bawain, gua anggap saudara ini. Bocah dua pada kemana lagi ini? Biar pada punya duit, biar pada kabur baik lah. Lagi susah, orang ada yang kesini pisan. Lu cebrik banget lagi nih. Ah, cebrik banget niatnya. Hah. Orang begitu mau dijadikan hansip, leot-leot begitu. Hah. Lo ngerti nyari yang beneran kek, jangan dia. Yang sregep badan yang gede. Leot-leot begitu kayak bencong. Jadikan hansip. Assalamualaikum. Salam. Pak Haji. Ya, kenapa lu gua ada ngegerutu baik? Itu si Somad lihat-lihat begitu menjadi hansip sama RT. Ya malu kenapa sih? Ya bukan begitu, Pak Haji. Kenapa? Yang setarakan dikit kek. Yang tinggian dia daripada lu mah. Iya sih kalau malah badan mah. Udah kan yang penting lu ada temennya. Nanti gue cari lagi lebih keker lagi. Oh. Kalau gue bilang sama RT masih perlu ora gitu. Oh. Ya? Iya, Pak Haji. Ya udah lu tugas yang bener. Ya, Pak Haji. Ya. Kamu ke rumah RT lu. Ya, iya Pak Haji. Yuk, Assalamualaikum. Salam. Hati-hati Pak Haji. Ya. Aduh. Gua coba nanti tadi jam anjing. Udah konyol dah. So-soan pengen bapak gua kali. Belum ini deh antar deh. Ntar gua kenal sama kita. Iya. Assalamualaikum deh. Liatin nggak kalau beliin sama bapak gua. Aduh. Neng. Ih, mengok. Ngapain lu? Gua nyamperin sian be ngeliat lu dewekan begini. Iya. Lu punya rokok, Mon? Ora. Lu, Cam? Oh, ada. Lu betah beble, lu nongkrong ngari. Ah, gua dewekan doang dari tadi. Lu punya duit apa, Cam? Gua belum minta beli bapak gua. Ini sebenarnya cuma api nih, Cam, bener dah. Cuaca enak ngopi. Iya. Lu kalau bawain kopi sama rokok gua anggap saudara lu beneran. Lah, jangan lah. Biar saudara-saudara seperti itu. Mana nih hansip baru? Kudunya mau udah masuk kayak gini nih, lu nemenin gua. Wah, RT. Mendewekan doang gua ini jalan. Gitu aja kok. Sip. Mana? Mari dulu apa? Kampung. Mari dulu apa? Aman orang kampung? Aman. Sip. Duduk lu. Ayo. Harus pelan-pelan tuh rusak itu buat orang. Onoan lo. Galak beneran sih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini juragan lu nyonya ini. Songong amat lo harus salaman sama gue lo. Nah, begitu dah juragan. Saya mau begini juragan. Iya. Datang kemarin nih saya mau ngomong juragan bu nyonya nih. Iya, coba gue dengerin. Bukannya saya orang cinta orang sayang ya sama juragan sama bu nyonya. Iya. Saya mau ngundurin diri. Nah, itu yang gue tungguin. Iya, emang juragan. Aduh deh, yang juragan anu sih. Jadi saya kedatangan saya sini mau pertama mau ngundurin diri. Iya. Kedua saya minta pesangon gitu, kali ada. Kali ada juragan. Depan gua lu pesangon apa lu? Begawe aja kagak masuk-masuk lu. Ya Allah juragan emang orang lihat saya gawe dari kemarin jalan, ngikutin bu nyonya, ngikutin juragan jalan. Sampai kaki saya gede begini. Begini aja, kalau emang lu mau berhenti aja, silakan. Dong John. Punya rokok sih. Boro-boro rokok, gua gajian kebelon. Gua lagi sewot, lu minta rokok sama gua. Tahu pengabu sih, hansip udah. Itu ada hansip baru bahannya. Baru dibayar hansip. Itu punya temen. Iya, pengenan gua mah temen jangan yang peleot-peleot begono, keker dikit. Emang gimana ngono? Ini meleot begono. Enggak lah. Tukang krotok tuh yang di situ. Ah, tukang krotok dijadikan hansip. Gimana sih? Coba balu, aduh. Udah kemarin maling jadiin hansip, larang tukang krotok dijadiin hansip. Aduh, gimana? Lu ngomongin gua loh. Siapa yang ngomongin sih yang itu? Udah insap nih. Udah pakai hansip. Bodoh ih kalau udah insap mah. Lo nongkrong-nongkrong perlu lu. Beginilah, kampung urus ini. Tahu lah. Juragan mah ya harus bisa begitu juragan, yang namanya orang kerja nih ngundurin diri harus dapat pesangon. Dah, memang udah PT mana kalau mau tanya lo? Saya mah dilindungi sama undang-undang. Kagak udah. Sekarang saya minta pesangon. Udah dah. Ay, ini juragan orang pikiran. Orang udah sono. Ya begitu doang nih. Ya udah. Ya Allah. Emang gue udah muak lah tampang lu. Ini saya dan ngambek gue ono. Gawe prek mulu. Bang, kasihan juga jauh-jauh bang. Orang makasih ke sebulan gaji mah bang. Ah, siksa aja. Tumanan. Pegawai prek melulu. Segala minta pesangon. Bang, kasihan tahu. Kagak udah. Segala undang-undang disebut depan gua, undang-undang dari mana? Pegawai legal begitu segala undang-undang. Segala gua melaguin. Kagak udah. Susah ngomong sama abang malah. Diam loh orang wadon. Udah segelam dah. Abang ngajak ribut baik. Ikut campur urusan lanang aja. Terus ngapain ini ngumpul-ngumpul kayak gini ngopi orang rokok ora? Gua mau kasihan blek, ngeliat lu mar, dek balik lah. Balik lah. Balik lah.